Nid ydych yn deall yr amgylchedd morol mewn gwirionedd o edrych arno o'r tir. Rydych chi wir yn ei werthfawrogi o fod ar gwch yn edrych nôl. Dyna pryd y gwelwch pa mor eang yw'r arfordir, y rhyngweithio anhygoel rhwng y môr a'r tir, ac fe sylweddolwch pa mor bwysig ydyw. Mae Daearyddiaeth Forol ym Mhrifysgol Caerdydd yn unigryw, a mae hwn yw'r cwrs Daearyddiaeth Forol hynaf yn y Deyrnas Unedig, felly mae wedi hen ennill ei blwyf. Mae ysgol gwyddorau'r Ddaear a'r Môr yn meiddi ar y cwch ymchwil Guiding Light, sy'n gyffeiliad mawr i'r cynllun gradd Daearyddiaeth Forol. Bydd mynd allan ar y cwch ymchwil am y tro cyntaf yn creu cryn argraff arnoch. Y peth cyntaf a deimloch yw grym y môr. Os nad ydych wedi gwneud hynny o'r blaen, mae'n agoriad llygad go iawn. Dyna pryd y byddwch yn meddwl, mae'r môr yn anhygoel ei rym. Mae'n anghredadwy. Mae bod ar y cwch wir yn pwysleisio hynny. Dysgu'n i'r ystafell dosbarth yw hanfod unrhyw gwrs gradd, ond dim ond drwy adael yr ystafell dosbarth a'i weld os eich hun a gallwch ei werthfawrogi'n llwyr. Fel ddaearyddwr morol, gallwch astudio popeth o newid yn yr hinsawdd, meteoroleg a chefnforeg i agweddol dynol o gamfanteisio a defnydd cynaladwy. Mae hynny i gyd yn rhan o Daearyddiaeth Forol. Mae arfordir Cymru yn arbennig am ei fod yn cynnwys amrywiaeth o gynefinoedd mewn ardal fach, cer yma'r ail amrediad llanw mwyaf yn y byd. Mae'n lle anhygoel. Gallwch fynd i Fai Caerdydd, lle mae'r llyn dŵr, croyw a greuwyd gan ddyn. Mae'r morglawdd sydd yno yn rhoi'r cyfle i chi fwrw golwg ar bethau fel datblygiad egni adnewyddadwy ar y môr. Os ewch wedyn y tu allan i'r morglawdd, bydd gennych forfa heli a fflatiau llaid. Yna, wrth fynd yn eich blaen o amgylch yr arfordir, byddwch yn cyrraedd sgomer, un o 2 warchodfa natur forol y Deyrnas Unedig. Gallech fwy neu lai addysgu'r cwrs ar fôr hafran. Rydym yn gwneud gwaith arolwg hydrograffeg gyda sonar sganio i'r ochr aswoth, gan ddelweddu gwely'r môr. Rydym yn astudio oherwydd ansawdd y dŵr a fioleg, gan fynd allan i'w lannau creigiog. Mae amrywiaeth enfawr o gynefinoedd ac adnoddau i ddefnyddio, ac oherwydd hynny, dyma eich achos prawf perffaith ar gyfer Daearyddiaeth Forol. Mae'n gyffeiliad enfawr. Yr hyn sy'n gwbl amlwg yw sut mae gradd mewn Daearyddiaeth Forol wir yn gwneud i bobl fod eisiau gwarchod y môr. Does dim ond rhaid i chi edrych ar wynebau myfyrwyr pan ewch allan wrth ddangos iddynt faint o sbwriel plastig sydd ar y draeth. Mae myfyrwyr yn meddwl, iawn, dwi wir eisiau swydd sy'n mynd i afal ar problemau hyn. Dwi am fod yr un sydd allan yno gwella'r amgylchedd morol. Gallu mynd allan yno, ei weld, ei ddeall, a wneud dros eich hun, dyna'r ffordd orau o ddysgu, a cael eich ysbrydoli.